Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua djă hla. Hơdơr kơ Yêsu Khua añ kơ tơnap. Ta mă črăn Matthêô glông 26, mă mơ̆ng glông 14 truh pơ 27, kơdrăp 66 dơ̆ng. Lơ̆m anŭn sa čô amăng khul ƀing 12, anăn Yuđa Iskariôt, nao pơ ƀing khua hơduah hăng laĭ: Hơgĕt ƀing gih či brơi kơ kâo hăng kâo amra jao ba ñu kơ ƀing gih? Ƀing gơñu tla kơ Yuđa 30 prăk. Mơ̆ng anŭn ñu sem brơi geh găl kiăng kơ jao ba Yêsu Khua. Hrơi sa pơphun tơjuh hrơi kơm tơpơi, ƀing juăt tui nao laĭ kơ Yêsu Khua: Pơpă ih kiăng gơmơi pơrăp brơi kơ ih ƀơ̆ng Paskha? Ñu laĭ: Gih mŭt bĕ amăng plơi bưp sa čô đah rơkơi, hăng laĭ bĕ kơ ñu: Nai laĭ: Mông kâo jĕ laih, kâo či ƀơ̆ng Paskha tŏm ƀing juăt tui kâo pơ sang ih. Ƀing juăt tui ngă laih kar Yêsu Khua pơtăn gơñu, hăng gơñu pơrăp laih Paskha. Truh tlam Yêsu Khua dŏ ƀơ̆ng huă tŏm 12. Kơplah gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua laĭ: Sĭt biă kâo laĭ kơ ƀing gih, sa čô amăng ƀing gih amra jao ba kâo. Gơñu hning rơngot biă mă, rĭm čô pơphun tơña kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, djơ̆ mơ̆ kâo? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Pô djrŭ tơngan amăng jam tŏm kâo, pô anŭn yơh amra jao ba kâo. Ană Mơnuih amra nao tui čih laih boh tơhnal kơ ñu. Samơ̆ tơnap kơ pô hlơi jao ba Ană Mơnuih, hiam hloh ƀu tơkeng ôh kơ ñu anŭn. Yuđa, pô jao ba Yêsu Khua laĭ mơ̆n: Ơ Rabbi, djơ̆ mơ̆ kâo? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Ih laĭ yơh anŭn. Kơplah gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng, bơni hơơč, laih anŭn pĕ pơpha brơi kơ ƀing gơñu. Hăng ñu laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai drơi kâo pô. Hăng ñu mă mơtil, bơni pơpha brơi kơ ƀing gơñu hăng laĭ: Mơñum bĕ mơtil anai abih gih, kơyua dah anai drah kâo, drah kol kă phrâo tuh yua kơ lu mơnuih kiăng kơ buah tơlơi soh sat. Hăng kâo laĭ kơ ƀing gih, kâo ƀu mơñum dơ̆ng tah ia boh kơƀâo anai, tơl truh pơ hrơi kâo amra mơñum anŏ phrâo tŏm ƀing gih amăng dêh čar Ama kâo. Laih adoh sa tơlơi hrơi mơyang, gơñu nao pơ čư̆ phun Ôliu. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Abih ƀing gih amra tơhnač rơbuh yua kơ kâo mlam kơnh. Kơyua dah hmâo čih laih: Kâo amra taih pô kiă wai, hăng triu amăng tơpul amra pơčơlah. Samơ̆ laih kâo hơdip glaĭ, kâo amra nao hlâo kơ ƀing gih pơ Galilê. Pêtrô laĭ glaĭ hăng Yêsu Khua: Mah abih bang tơhnač rơbuh yua kơ ih, kâo ƀu rơbuh ƀơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sĭt biă kâo laĭ kơ ih, mlam kơnh mơtam, hlâo kơ mơnŭ tơjŏ, ih amra hơngah kơ kâo tlâo wơ̆t. Pêtrô laĭ hăng Yêsu Khua: Mah djai tŏm ih tŭ mơ̆n, kâo ƀu hơngah lui ôh. Abih ƀing juăt tui laĭ kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn Yêsu Khua nao tŏm gơñu truh pơ sa anih pơanăn Gêtsêmani. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Gih ding dŏ ƀơi anai bĕ, kơplah kâo nao iâu laĭ pơ adih. Hăng Yêsu Khua ba Pêtrô hăng dua čô ană Zêbêđê nao tŏm. Ñu pơphun mơ̆n hơning hăng bơngơ̆t biă mă. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gơñu: Bơngăt jua kâo bơngơ̆t či djai. Ƀing gih dŏ bĕ ƀơi anai hăng krŏng tŏm kâo. Nao ataih biă. Ñu kŭp akŏ ƀơi lŏn hăng iâu laĭ: Ơ Ama, tơdah dưi, brơi mơtil anai hơgao mơ̆ng kâo. Samơ̆ ƀu tui kâo kiăng ôh, ƀiă dah tui ih kiăng. Ñu glaĭ pơ ƀing juăt tui, hăng ƀuh gơñu glăk pĭt. Ñu laĭ kơ Pêtrô: Hơnŭn ƀing gih ƀu dưi dŏ krŏng 1 mông tŏm kâo ôh hă? Dŏ krŏng hăng iâu laĭ bĕ, kiăng kơ huăi rơbuh amăng tơlơi lông. Pran jua sĭt kiăng samơ̆ drơi jăn tơdu rơmuăn. Ñu nao iâu laĭ tal dua: Ơ Ama, tơdah mơtĕl anai ƀu dưi hơbơgao ôh mơ̆ng Kâo, plă Kâo ƀu mơñum. Hơnŭn brơi jing bĕ tui Ih kiăng. Laih anŭn Ñu glaĭ hăng ƀuh dơ̆ng gơñu ăt dŏ pĭt, yua kơ gơñu mơuah mơta đơi. Yêsu Khua lui kơ gơñu, nao iâu laĭ dơ̆ng tal tlâo, lŏk glaĭ dŭm tơlơi anŭn mơ̆n. Laih anŭn Ñu glaĭ pơ ƀing juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Tŭ tă anai pĭt bĕ gih, pơdơi bĕ, anai jĕ mông arăng amra jao ba Pô Ană Mơnuih amăng tơngan ƀing mơnuih soh sat. Tơgŭ, nao bĕ ta, anai pô jao ba Kâo jĕ laih. Kơplah Yêsu Khua dŏ pơhiăp, anai Yuđa, sa čô amăng khul 12, hăng tŏm ñu hmâo khul mơnuih lu djă đao, djă tơlŏ mơ̆ng ƀing khua hơduah hăng ƀing čơkŏng tha amăng khul ană plơi pla pơđar rai. Pô jao ba Yêsu Khua brơi laih kơ ƀing anŭn sa anŏ pơƀuh hăng laĭ: Hlơi Kâo amra čum, ñu pô anŭn yơh, ƀing gih mă bĕ ñu. Lơ̆m anŭn mơtam ñu nao pơ Yêsu Khua hăng laĭ: Bơni kơ Ih, ơ Rabi. Hăng ñu čum Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ jang, ngă bĕ bruă ih. Lơ̆m anŭn gơñu trŭn nao hăng djư tơngan mă Yêsu Khua. Anai sa čô amăng ƀing pô dŏ tŏm Yêsu hơplăk suă đao koh ding kơna pô hơduah prŏng, tơĭ tơngia. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Črŏ glaĭ bĕ đao amăng hrŏm. Kơyua dah hlơi djă đao amra djai yua kơ đao. Ih mĭn Kâo ƀu dưi ôh rơkâo Ama Kâo, hăng Ñu amra brơi mơtam kơ Kâo hloh kơ 12 khul mơyang hiam hă? Samơ̆ tui anŭn, hiư̆m thâo pơgiŏng tơlơi hră hiăp Adai kiăng khŏm jing tui anai? Lơ̆m anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ khul arăng: Kâo anai dŏp kơ̆p hă ƀing gih djă đao, djă tơlŏ rai mă Kâo? Rĭm hrơi Kâo dŏ ber pơtô ƀơi sang hơduah, hăng ƀing gih ƀu mă Kâo ôh. Samơ̆ djŏp tơlơi anai jing kiăng kơ pơgiŏng dŭm tơlơi ƀing pô ba hiăp Adai čih laih. Lơ̆m anŭn ƀing juăt tui lui raih Yêsu Khua hăng đuaĭ kơdŏp abih. Laih mă Yêsu Khua gơñu ba pơnao pơ sang pô hơduah prŏng Kaipha. Ƀơi anŭn hmâo laih ƀing nai hăng ƀing čơkŏng tha ƀơi jơnum. Hăng Pêtrô tui Yêsu Khua ataih bĕ, truh pơ lŏn sang pô hơduah prŏng. Ñu mŭt dŏ ber tŏm ƀing ding kơna dăng kơ či lăng hiư̆m đŭt ñu. Ƀing khua hơduah tŏm abih khul ƀing čơkŏng tha, sem ƀing gong lŏn ƀlŏr kơdŏng glaĭ kơ Yêsu Khua kiăng kơ kol pơdjai Ñu. Samơ̆ gơñu ƀu ƀuh ôh, tui kơ hmâo lu pô gong lŏn ƀlŏr rai laih. Tuč rơnuč hmâo dua čô rai, laĭ: Čơkơi anai laĭ laih: Kâo dưi ruh hĭ sang hơduah Khua Yang Adai, laih anŭn pơdơ̆ng glaĭ amăng tlâo hrơi. Hơduah prŏng tơgŭ laĭ kơ Yêsu Khua: Ih ƀu laĭ glaĭ hơgơt ôh hă? Hơgơt ƀing pô anai ngă gong kơdŏng kơ Ih anŭn? Samơ̆ Yêsu Khua ăt dŏ iăt đơleh. Hơnŭn pô hơduah prŏng mơ̆